Malawi Today. No container bila wala hausina hiyo segwini Nitunze kumele ndaba but nazo kuti zile ku stream 1 stream 2 and stream 3 mali goba ke mujiji wa majamii mjamu ina kuanza Malizasi. ai Makwele zisukuti ndinoka kuliso kwinaso ena ndiawo inivobiri pamwamba iyo yamangidwa pamene ena pakira pamwamba papasi pamwamba papasi ana apanga training yowa akupadzuwa ali munapanga training akufusa napanga training komano handbook imene mauza ije inangonena kuti muzike mu zinthu zambiri muzike mu presidential chani mudziwa chani yes ba nenda bwera eti Yes, madam. ndikudabwa because izi sizikuenda kuchitika izona mwamva eti yes madam sizikuenda kuchitika izizi because tikhoza kuganiza zinthu zambirimbiri apapo izona mwamva eti wambiri andi ine chibwereni lero ine omukhoza kukhawa yamba zodabwitsa izi zimwe mwambangazi mwamva inu ndi ndani dzina lanu Justin Mtawanje iwe nda choices iwe nda mwari muna kusikuya nje padzuwa nde munaphunzira alesera amene anaphunzira sana pazizi palibe wapanga zimene zizi nduku I'll be honest with you kukuchitika zinthu zambiri mwamva eti mukodzera zimene tanenazo Odi? Mazona zimene zachitika kwa? Ife tikuva zambiri, tikuona zambiri. Ndalimba mtima ine ndabwe ndauza sinabisire. Ndakuza ndikudziwa kukuchitika zinthu zambiri. Ma EMD operators akupanga manipulate mafika amene akutumizidwa ma hard copy. Ngati musakudziwa, musadzike pa mavuto. Nenda ngukuzane mukukondani. Musadzike pa mavuto. Ambiri amene analembeda akupanga transmit ma channel records management ndandani. Ena mulina mutsikana wanda ndampeza kuyankhula lumiyo mukona azimayi. Awika ni mavuto ndizowawa anthu takagona kutchire kumagwira ntchito ena akazi panga zinthu zopanga manipulate zinthu zopereka akunama izozo ndikudziwa zimene zikuchitika popo zonsezo ndikudziwa zimene zikuchitika ukha kuchongera mabottle paper ndikumayika mmene masinthiza mabottle box mmene mu andine chimene ndatapo masenta mambiri zikuchitika zimene zozo owina bwinobwina akubwina koma iwo akusintha zimapita kuzira sinthika auteli chungamo ine kuyambirira nani monitor kwina kwake ndimang'anira constituency then ndinatengedwa kukhala PO ndinapanga handover kwa anthu ena andimvera foni kunena kuti mazatichita nantengedwa kumene masenta mwina atozika wamene akusintha mafikasi amafuna ndabasi na relation dai ndinaona kuti yampando wangu ula kuti amene anatenga relation after kuvoda to after kuvoda to fitisa kuti fitisa koma coordinator amene wako sankhani izi zikuchitika ndisakhabu zokhaza kuti nothing zija na vesi
exactly the higher authorities. First, Zonama is for the first time. Zonama is. And this is the patrol, the whole monitors, all some they should come back. For kuno is area yantu yenake amenali the stronghold akwina kwake akuzona ngati kuchitika zina zake za chilema. And we are hearing a lot. Yes. We are hearing a lot. Yeah. And in the middle of phone. A big office, I want my brain, that's how said the one woman can come on it. People are sharing it. You should consult. I'm share and even share to the George. Then this one make I want my brain the right to see I'm carrying just as a job of state. What I want to is a recent. You send zimene inumwazi panga verify kuti zili and zimene zasayinidwa ndi monitors. Then kuissue ngati yo you need to consult kuti mukayimbira ndozoti akwachitika zakuti and anthu akona kuti training ndeti mwini magulu amene amangobwera kumalosedwa kumachotsa mabiyo eni amene anayitanidwa for interview anapangidwa training ena amabwera amangobwera kumene kuchako mana model apa reserve akupanga replace anthu ena ndi kumalowetsa. Izizi ndizo zoika kubweresa maphokoso anthu dziko la ling'onong'ono ngati linolo izibweresa zinthu zangati zimene zisizoyenerera zimene. We have got children, if you have got one Malawi, not many Malawis. Thank you.